Chẳng sao bà tha khe sao nay không ăn quay xa nó có bay sao tầm đức khe cha đức nay không ăn quay xa bà hãy thăng bay trả lăng nhắc nó cho ra nó nâng lệ ya ca đức bà hãy thăng bay trả lăng nhắc nó cho ra nó nâng lệ ya ca đức bar ke sang sawi batha khe sawi nai kya mong ang wai sa non no kok ba sawi tong ru khe charuk nai kya mong ang wai sa bahai thang pai salang ya ano jora no nang le ya kar no bar ke sang sawi batha khe sawi nai kya mong ang wai sa non no có bay sao tông rực khe xa rực nay khá muốn ăn quay xa sai chung tông thọc lia lo giri nai man thọc lia ini kena henai tong ya ini kong no kunjukan ya sai chung tông thọc lia lo giri nai man thọc lia bahai thang pai salang ya ano jora no nang le ya kar bahai thang pai salang ya ano jora no nang le ya kar nobar ke sang sawi batha khe sawi nai kha mong ang wai sha non no kok bai sawi mar khe charuk nai kha mong ang wai sha nobar ke sang sawi batha khe sao nay không ăn quay xa no kare ta ke kere alok tal kok no sare ini kong no putu saya kau ani prima paya no kare ta ke kere alok tal kok no sare bahai thang pai salang ya ano jora nang le ya kar bahai thang pai salang ya ano jora no nang le ya kar nomor ke sang sawi batha khe sawi nai khamung awai sha nono ko ba sawi tong rực khe charak nai khamung awai sha bahai thang pai salang ya ano jora no nang le ya kar bahai thang pai salang ya ano jora no nang le ya kar nobar ke sang sawi batha khe sawi nai kha mong ang wai sha non no kok bai sawi tong rực khe charuk nai kha mong ang wai sha non no kok bai sawi tong rực khe charuk nai kha mong ang wai sha